Ietu e parau ai. C'est la raison pour laquelle E hau aʻe iāʻu ʻia haere. Seigneur nous dit que repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Et la repentance est nécessaire. Le grand pardon. Te faʻaoreraʻa hara rahi. Vous le trouverez aux pieds de Jésus. Vau teie ʻo Mama Stella, Vane Mama Stella. ʻUa pāpetitohia vau i roto i teie tahora i ʻō aʻe mua mai, chapelle. ʻUa faʻaʻite atu vau i te roto i te mau haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa. ʻAita e maoro tōʻu raveraʻa te haʻapiʻiraʻa. ʻUa tae mai ra te hōʻē piʻiraʻa. E te piʻiraʻa, tē taʻa ra paʻi ia tātou te ʻorometua Protestant, Michel. ʻŌna te ʻorometua i ʻō aʻe. ʻIa tāna ʻoe Pero, ʻua ʻī ʻōna i te ʻĒtārētia pātio. ʻAita ānei rā mau mero nehenehe e haere terā formation nō te pororaʻa ʻevaneria. ʻAore rā. Tīaʻi, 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 ʻaita hōʻē mero. ʻAita rā te ʻohipa ra te Vārua o te Atua. Tō mua i te pārahiraʻa, faʻahaere i muri. E faʻahaere i muri pārahiraʻa. E ʻua tiʻa hoʻi. Tē nā ʻō ra Pasteur Michel Robertson, ʻua ʻē anaʻe mero. ʻAita atu ai. Piʻi faʻahou. Tāpiʻiraʻa ʻōna, ʻaita hoʻi tāpiʻiraʻa. ʻUa ʻōna hoʻi. Māuruuru i te Atua. Māuruuru tō piʻiraʻa ia. ʻUa ʻite ʻoe tē vai ra terā hinaʻaro tōʻu. Terā i tāʻu e. Piti mahana i muri iho, haere atu ra mātou i Raʻiātea. Mātou ā, Michel Robertson, Fanny, e tāna hōʻē tamahine, hōʻē tamāroa. I ʻō mātou e ʻāvae ra, i terā salle rahi. ʻĀvae ra na. E nehenehe parau mea rahi roa te mau ʻorometua. Pasteur Gilles Toyokia, tē vai ra Paul Ui, e tē vai ra Freddy, Pasteur Freddy, e terā atoʻa ʻo Michel. E mea nā niʻa i te hora, i haere nā ʻoe i roto i terā groupe, nō niʻa paʻi te ʻohipa nō pororaʻa ʻevaneria mea tahora. E? E hou ra e haere, haʻapae vau i te māʻa. E ʻaita e ʻami tamaiti i terā e toru mahana. E ʻua ʻite vau i te ʻōfaʻafaʻa. ʻAita rā e pure vau i te Atua e tūturu mai ʻoia. ʻAita paʻi i te reo parau. Te reo Tahiti ra, ʻua ʻite au e pau. E ʻaita rā vau i ʻite mea nāhea te ʻohipa. Tupu ra e niʻa ia. ʻAita rā e ʻoaʻoa noa atu ra vau. ʻOaʻoa noa. E tē vai ra hoʻi tō tātou mau mero ia poʻipoʻi, e tē haere ra rātou i muri. ʻAita vau e poʻi. E piti mau māmā, hōʻē noa vahine. ʻAita māua e milo, ʻaita e poʻi. E ineine noa māua i te hora 5. Nō te aha? Tūturu ia. E pure i te Atua e tauturu mai. Māmā noa vahine. E ʻia tae anaʻe i te taime e pureraʻahia. Haere mai mātou i te fare pureraʻa i ʻō. Pure roto i te salle. Terā, terā te taime faʻagroupehia ai mātou, te tahi, te tahi, te tahi. E ʻia uihia mai. ʻIa ui anaʻe mai te mau uiraʻa. ʻO Heru e ʻia parau anaʻe mai. E aha te ʻohipa te Vārua Maitaʻi e rave iā ʻoe. Pāhono, ʻo te reira hōʻē parau nō niʻa, parau mai mai te tahi. ʻO hōʻē tū taʻatoʻaraʻa nō ʻoe. E nā ʻoe e faʻatere i tō oraraʻa. ʻIa ui anaʻe mai hōʻē mea, mea paʻari. ʻUa ʻite roa nā hōʻē paʻo. Paraparau noa mai te tahi. Nō reira e tae vau i te tahi taime, e ʻoaʻoa. ʻOaʻoa paʻi vau. ʻO terā mea e haʻapiʻi noa hia mai ra. E tae ra i te hōʻē taime, ʻua hope tā mātou mau haʻapiʻiraʻa. Huahine, Raʻiātea, Bora Bora, Maupiti, Taʻa. Hope tā mātou mau haʻapiʻiraʻa. E Sābati hopeʻa terā, e piʻihia ai te mau taʻata tei réussi rātou i tā rātou diplôme. Nā muri roa ia rātou. Nā mua ia Huahine. E nā mua atu ra Bora Bora. E ʻo Maupiti. E ʻo Raʻiātea. E ʻo Taʻa te ʻoe. ʻAita atu e te réussi vau. Tō rā te tūriraʻa tini hoʻi e. E te tūraʻa mai nō Taʻa. Te mero. E ʻō nei terā parauraʻa ē. ʻA haʻamāuruuruhia te Atua nā mua. ʻO tē tauturu mai te tuahine ia Vanessa. Hinaʻaro hoʻi te taina. Nā reira, māuruuru te Atua. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i tāʻu pure. E tae parau ia ʻoe, pārahi noa ʻoe piʻo ia. Tauturu ʻoe ia. E ʻua ʻite atoʻa ʻoe i te roto rātou ʻāʻau, ʻua hinaʻaro ʻoe i te rave tāʻu nei. E te taime ʻua piʻi ʻoe ia. Nō te pororaʻa ia ʻoe e vau. E ʻua rave vau. Terā noa rā te mea e piʻihia mai ia. E hoʻi mai ʻoutou nā te haʻapiʻiraʻa, ia ʻoutou e tāpeʻa terā i roto ia ʻoutou. ʻO Pere, e hoʻi mai ʻoe i te ʻĒtārētia. ʻA rave ʻoe i te taime. Terā mau haʻapiʻiraʻa i roaʻahia i ʻō. Faʻaʻite pauroa ʻoe ia rātou. Mau mero ʻĒtārētia. E ʻua haʻapiʻi vau. Terā noa tei parauhia mai. ʻIa haʻapiʻi na ʻoe, haʻamāuiui ʻoe, faʻaʻoʻohi ʻoe, e ʻatahi ʻoe. Fifi noa ʻoe ia rātou i haʻamāuiui. Rātou te māʻau ʻāpere. E, ʻaita e tāpeʻa terā mea. ʻO Pere vau, ʻua haʻapiʻi vau ia rātou. E te ʻata, e te huru haʻamāuiui. ʻAita hōʻē e huru ʻoe. Nā reira, te Atua māuruuru, tauturu. Terā rā hōʻē taime, e aha te piʻihia, ʻua poroʻi paʻi. Tē ʻata ra ʻoutou. Te mau haʻapiʻiraʻa. Hōroʻahia mai ia au i te haʻapiʻiraʻa. E tīaʻi atu ra ʻoutou i te ʻāvaʻe mau. E tae mai hōʻē ʻorometua Pastor Freddy. Nō te haere mai aniani ia ʻoutou i terā mau haʻapiʻiraʻa tā i haere. E tīaʻi hoʻi hau. Tae ra i terā ʻāvaʻe mau, tē pau mai nō Freddy. Paraparau ā horo te ʻĒtārētia pātio. E, ʻua rave ānei terā tuahine vahine tāna haʻapiʻiraʻa i roto ia ʻoutou. ʻUa parau rātou, e, terā rā. Mātou paʻi tei haʻamāuiui, tei ʻata, tei tāna mau haʻapiʻiraʻa. E teie nei te parau ra ia mātou, mātou te mea māʻau roa. ʻŌna te mea maitaʻi, ʻāʻau maitaʻi tōna, ʻua hōroʻa ʻōna i terā ʻite, ʻua ʻōpere. E mātou ia te mea māʻau roa. Nā reira, māuruuru te Atua, e? Māuruuru te Atua. E mai te reira mai ia, i vai noa ra tā i te terā mau tere nā, nō te mea tē pārahi noa ra te Vārua Maitaʻi. ʻA rave te nā ʻoutou hoʻi tō. Haere mai, haere mai, tō mau parau au e, e tū, tāua te aha. ʻO ʻoe mau, ʻo ʻoe mau. ʻUa riro ʻoe i rave, ʻo nō nā. E te mau faʻanahoraʻa, tāua e rave. Terā ia te piʻi. E roto i terā ʻutuāfare tō ʻāre pōtua. ʻUa tere vau ia rātou. ʻUa rave atoʻa i te haʻapiʻiraʻa atu ia rātou. ʻUa hope te haʻapiʻiraʻa. Hope te haʻapiʻiraʻa. Maoro noa rā ia rātou. Nō te fāriʻi. Tāʻu ia e pere, e pure hoʻi i te Atua. Nō rātou, nō terā. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, e te Taramo 119, te 91. Tē nā ʻō ra, haʻaputu i tā ʻoe parau i tō ʻoe nei ʻāʻau i ʻō ra i terā ʻīrava. Parau nā te Atua, ʻo vai noa i te ʻāʻau. E nā te reira, e tauturu mai au i te oraraʻa. ʻIa fifi au, e te ora mai au. Nō te mea tē nā ʻō ra Ietu, e pihaʻi vau iā ʻoe, i te mau mahana atoʻa o te oraraʻa. ʻAita e faʻaruʻe ra. E tue vaiiho ʻōtare noa iā ʻoutou. E pārahi mai, ʻia au i pihaʻi iā ʻoutou. Terā ia tāʻu ʻīrava. Tē poroʻi nei e te mau māʻa. Nehenehe e parau ē, nūnaʻa māʻohi. ʻO te mea terā nūnaʻa māʻohi, nūnaʻa tiʻaturi rātou i te Atua. E tē parau ra, faʻaitoito. ʻAheiahi te pipiri. ʻO te mea, te reira te pūairaʻa. Te pūairaʻa te reira tō tātou oraraʻa. Pae vārua, e pae tino. Nō te mea, tē fātata mai ra tō tātou Faʻaora i te raʻi. ʻIa ineine tātou nō tōna hoʻiraʻa. ʻIa piʻi atoʻa tātou ē, haere mai tō mātou Fatu ʻo Ietu. Tā mātou i te reira. Bonjour. ʻIa ora na. Le titre du message de ce matin. Te tumu parau o te poʻipoʻi. Je l'ai intitulé Il est minuit. ʻUa topahia e au te tumu parau, ʻua tae i te tuiraʻa pō. Après avoir enseigné ses disciples I muri aʻe i tōna haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi. sur comment prier, E nāhea i te pure. Jésus leur raconte cette histoire E ʻo Ietu e faʻatiʻa nei ia rātou i teie ʻāʻamu. qui se trouve dans Luc. Tē vai nei i roto i te ʻEvaneria a Ruta. Luc au chapitre 11, Ruta i te pene 11. à partir du verset 5 à 10. Mai te ʻīrava 5, tae roa atu i te ʻīrava 10. Nous lisons ensemble. Tē taiʻo ʻāmui nei tātou. Il leur dit encore, ʻUa parau atura ʻoia ia rātou. Lequel d'entre vous aura un ami qui se rendra chez lui au milieu de la nuit, E tahuʻa tō te hōʻē taʻata i ʻō ʻoutou na, e haere atu ai ʻoia iāna ra i te tuiraʻa pō. pour lui dire, ʻA parau atu ai iāna ē, Ami, e hoa ʻino, prête-moi trois pains. hōmai na i te toru pane. Le verset 6. ʻĪrava 6. Car un de mes amis est arrivé de voyage chez moi. ʻUa tāpae mai nei te tahi hoa ōʻu iāʻu nei. Je n'ai rien à lui offrir. E ʻaita aʻu ʻia tuʻu atu i mua i te aro. Le verset 7. ʻĪrava 7. Si de l'intérieur l'autre lui répond, E ʻia parau mai ʻoia i roto ʻia nā ʻō mai ā. Ne me cause pas d'ennui. ʻEiaha e haʻapeʻapeʻa mai iāʻu. La porte est déjà fermée. ʻUa mau te ʻōpani. Mes enfants et moi, nous sommes au lit. Tei niʻa vau i te raʻi e tāʻu mau tamariʻi atoʻa. Je ne puis me lever pour te donner des pains. ʻEita vau e tiʻa i niʻa e hōpoi atu i te pane nā ʻoe. Le verset 8. ʻĪrava 8. Je vous le dis, E faʻaʻite atu vau ia ʻoutou. même s'il ne se lève pas pour les lui donner, E ʻia mārō rā taua taʻata ra e ʻore noa e tiʻa i niʻa e hōroʻa atu. parce qu'il est son ami, I te mea e tahuʻa ʻoia nōna. il se lèvera à cause de son importunité et lui donnera tout ce dont il a besoin. E tiʻa rā ʻoia i te mārō, ʻa hōroʻa atu ai i tāna i hinaʻaro ra. Et moi, au verset 9, ʻĪrava 9. je vous dis, E parau atu hoʻi au ia ʻoutou. Demandez et l'on vous donnera. E ani e noaʻa ia ʻoutou. Cherchez et vous trouverez. E ʻimi e ʻite ai ʻoutou. Frappez et l'on vous ouvrira. E pātōtō e ʻiritihia te ʻōpani ia ʻoutou. Le verset 10. ʻĪrava 10. Car quiconque demande reçoit. ʻO te feiā atoʻa hoʻi i ani e tē noaʻa ra ia. Celui qui cherche trouve. E ʻo tē ʻimi ra tē ʻite ra ia. Et à celui qui frappe, on ouvrira. E ʻo tē pātōtō ra tē ʻiritihia ra ia te ʻōpani iāna. Chers amis, Hoa here mā. laissez-moi retirer quelques leçons de cette histoire. Vaiiho mai na ʻia nehenehe vau ʻia tātara atu i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai teie. Pour chacun d'entre nous. Nō tātou tātaʻitahi. Et j'espère que vous vous reconnaîtrez dans cette parabole. E tē tiʻaturi nei au ē, tē ʻite atoʻa ra ʻoutou i roto i te parabole. Un homme Te hōʻē taʻata. a fait un très long voyage. ʻUa tere i roto i tōna tere. Un voyage hasardeux. Te hōʻē tere ʻo tei ʻore paʻi faʻanaho piʻi maitaʻi. Un voyage pénible. Te hōʻē tere teiaha. Et en plein milieu de la nuit, E i te rōpūraʻa o te tuiraʻa pō. il s'arrêta devant la maison d'une connaissance. ʻUa faʻaea atura i mua i te hōʻē fare o tāna i mātau. Frappa à la porte et dit, E ʻua pātōtō i te ʻūputa, ʻua parau atura. Mon ami, Tāʻu hoa. bonsoir. ʻIa ora na. J'ai faim. Tē poʻia nei au. Pouvez-vous m'aider ? Nehenehe ānei ʻoe e tauturu mai iāʻu? L'hôte lui répond, E teie taʻata, nōna teie fare pāhono mai nei. À cette heure-ci, I teie hora. il est tard. ʻUa maoro roa. Je n'ai rien à te donner. ʻAita tāʻu e hōroʻa atu nāʻu. Il est minuit. ʻUa tuʻi te pō. Mais attends. Terā. Tiʻa. Attends. Tiʻa. Entre. Tomo mai. Je connais un ami. Mātau vau i te tahi taua. C'est mon ami. ʻO tōʻu teie taua. Lui, ʻOna. il me donnera quelque chose. E hōroʻa mai ʻōna i te tahi ʻohipa. Ne bouge surtout pas. ʻEiaha ʻoe e haʻuti. Reste ici. Pārahi noa ʻoe i ʻō nei. Quel accueil, n'est-ce pas ? Auē ia fāriʻiraʻa, e ʻere ānei? Qui aujourd'hui ʻO vai i teie mahana vous accueillera chez lui e fāriʻi ia ʻoutou i ʻōna tard dans la nuit ? i te tuʻiraʻa pō? Cet homme, Te taʻata, si accueillant, i roto i tāna fāriʻiraʻa maitaʻi, sortit e ʻua haere et alla frapper à la porte de la maison de son meilleur ami. E ʻua haere atu ra i te ʻūputa, ʻua pātōtō i te ʻūputa o tōna hoa maitaʻi aʻe. La deuxième partie du verset 5 Te piti o te tuhaʻa o te ʻīrava 5. et le verset 6 nous dit, E te ʻīrava 6 e parau mai nei ia tātou. Ami, E hoa ʻino. prête-moi trois pains. Hōmai na i toru pane. Le verset 6. ʻĪrava 6. Car un de mes amis est arrivé de voyage chez moi. ʻUa tāpae mai nei te tahi hoa ōʻu i ʻōʻu nei. Je n'ai rien à lui offrir. E ʻaita aʻu ʻia tuʻu atu i mua i tāna aro. Oui, aujourd'hui. ʻOia i teie mahana. Qui se déplacerait pour vous ? ʻO vai ia taʻata e haere i ʻō mai nō ʻoutou? Qui ? ʻO vai? Voyez-vous, ʻIte mai ʻoutou. rares sont les gens Varavara te mau taʻata qui feraient un tel geste pour vous, n'est-ce pas ? e rave i te tahi ʻohipa mai teie te huru nō ʻoutou, e ʻere ānei? Avez-vous un tel ami aujourd'hui ? Tē vai ra ānei te tahi hoa tō ʻoutou mai teie te huru? Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. L'autre répondit, Pāhono mai ra terā te tahi. Mais il est tard. ʻUa maoro roa. J'ai déjà fermé la porte. ʻUa piri te ʻūputa. Nous sommes tous au lit. Teie mātou i niʻa i tō mātou roʻi. Mes enfants dorment. Tē taʻoto ra tā mātou mau tamariʻi. Toute la famille sommeille. E te ʻutuāfare e taʻoto nei. Je t'en prie. ʻĀri. Ne me cause pas d'ennui. ʻEiaha ʻoe e mārō mai iāʻu. Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. La porte est fermée. ʻUa piri te ʻūputa. Laisse-nous tranquilles. Vaiiho na ia mātou i roto i te hau. S'il te plaît, répondit l'autre. Auē hoʻi ē, tē pāhono mai ra te tahi. Ouvre la porte. ʻIriti mai na te ʻūputa. Donne-moi seulement trois pains. Hōmai na iāʻu e toru noa pane. J'ai quelqu'un chez moi qui a faim. Ouvre-moi, s'il te plaît. Tē vai nei hōʻē i ʻōʻu tē poʻia nei, tātara mai te ʻūputa. Quelle persévérance, n'est-ce pas ? Auē ia ʻonoʻonoraʻa. Quelle insistance de la part de cet homme. E te tāmau maitaʻiraʻa, mai roto mai te taʻata. Seul dehors. ʻŌna anaʻe i rāpae mai. Dans le froid. Roto i te tuʻatuʻa. Frappant à la porte. E pātōtō ra nei i te. Intercédant pour celui qui a faim. E ārai nei nōna e poʻia nei. À minuit. I te tuʻiraʻa pō. Quelle leçon de prière pour nous, n'est-ce pas ? Auē ia haʻapiʻiraʻa i te parau o te pure nō tātou, e ʻere ānei? Jésus n'a-t-il pas dit, ʻAita ānei Ietu i parau ē? Veillez sans cesse. E ara tāmau. Priez sans cesse. E pure tāmau. Chers amis, Hoa here mā. il est minuit. ʻUa tuʻi te pō. N'a-t-il pas dit d'intercéder pour les autres ? ʻAita ānei ʻoia i parau mai ia tātou ʻia ārai nō te tahi pae? En tout temps. I te mau taime atoʻa. Il est minuit. ʻUa tae i te taime tuʻi. Plus de 690 millions de personnes dans le monde souffrent de la faim. ʻUa hau e 790 mirioni mau taʻata i roto i teie nei ao, e māuiui nei, e pohe nei i te poʻia. Que faisons-nous ? E aha tā tātou e rave nei? Chers amis, Hoa here mā. il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. Le monde sombre dans les ténèbres. Teie te ao e maʻiri atu nei i roto i te pōiri. Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. Les guerres, Te mau tamaʻi. les bruits de guerre s'amplifient de plus en plus. Te mau haruru o te tamaʻi e pūai noa nei. Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. La terre tremble. E ʻāueue nei te mau fenua. Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. Le monde traverse une grave crise économique. Tē ora nei teie nei ao i roto i te ʻati rahi o te oraraʻa faufaʻa. Savez-vous, il est quelle heure ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te tahi hora? Il est minuit. ʻUa tae i te tuʻiraʻa pō. Aujourd'hui, I teie mahana, les hommes vivent dans la peur. Tē huehue nei te oraraʻa o te taʻata. Les hommes vivent dans la crainte. Tē mataʻu nei te taʻata. À cause des maladies mortelles qui circulent circule de pays en pays. Mai roto mai teie maʻi e haʻapohe nei te taʻata i roto i terā fenua, i terā fenua. Vous savez, ʻUa ʻite ānei ʻoutou? La pandémie du Covid-19 Te purararaʻa o teie maʻi Covid 19. ne sera pas la dernière. E ʻere te maʻi hopeʻa. Il y aura d'autres plus graves encore. Tē vai ra ia i mua ia tātou te rahi atu. Chers amis, vous savez quoi ? Hoa here mā, ʻua ʻite ānei ʻoutou e aha? Il est minuit. ʻUa tae te tuiraʻa pō. Mais l'homme de cette histoire est têtu. Te taʻata o tā tātou ʻāʻamu, e taʻata mārō, e taʻata Têtu dans le bon sens. E taʻata mārō i roto i tōna maitaʻi. Loin de se laisser décourager. ʻAita i vaiiho iāna ʻia paruparu te manaʻo. Il ne cessa de tambouriner sur la porte. ʻAita ʻoia i faʻaea i te tūpaʻi i niʻa i teie ʻōpani. Avec insistance. Mā te onoono. Il dit, je t'en prie. Mā te parau atu ē, teie nei taʻata. Ouvre la porte. ʻA ʻiriti mai na i te ʻūputa. Et donne-moi du pain. Hōmai na i te pane. J'en ai besoin. Nō te mea tē hiaʻai nei au. Pour nourrir mon ami qui se trouve chez moi. Nō te faʻaʻamu i tōʻu hoa e vai nei i ōʻu nei. Pourras-tu te lever, s'il te plaît ? E nehenehe ānei ʻoe e tiʻa mai i niʻa i tāʻu hoa iti? Ouvre ! ʻA ʻiriti mai. Ouvre-moi la porte. ʻIriti mai i te ʻūputa. Prête-moi trois pains. Hōmai na i toru pane. J'ai quelqu'un qui a faim chez moi. Tē vai nei hōʻē i ōʻu tei poʻia nei. Le verset 8. ʻĪrava 8. Jésus déclare ceci. Tē parau ra ʻo Ietu i teie parau. Je vous le dis. Faʻaʻite atu vau ia ʻoutou. Même s'il ne se lève pas pour lui donner parce qu'il est son ami. ʻIa mārō rā taua taʻata, ʻore noa ʻoia i te tiʻa i niʻa e hōroʻa atu i te māʻa e mea tahuʻa ʻoia nōna. Il se lèvera. E tiʻa rā ʻoia. À cause de son importunité. Nō te mārō a taua taʻata. Et lui donnera tout ce dont il a besoin. ʻA hōroʻa atu ai i tāna hinaʻaro ra. Oui, Jésus dit. Tē parau ra Ietu. L'homme à l'intérieur de sa maison Te taʻata i roto i tōna fare. ne se lèvera pas. ʻEita ʻōna e tiʻa mai i niʻa. Parce qu'il est son ami. Nō te mea e tahuʻa ʻoia nō te ʻīrava. Mais il se lèvera. E tiʻa mai rā ʻōna. Parce que l'homme Nō te mea te taʻata. l'importune. E taʻata mārō. Le dérange. E haʻapeʻapeʻa nei. Le fatigue. E haʻafiu nei. Fiu, n'est-ce pas ? E ʻere ānei? Quelle attitude ! Auē ia huru. Viens, entre. Prends tes trois pains. ʻA rave atu i nā pane e toru. Prends-les et sors. ʻA rave atu, haere atu i rāpae. Attends, reviens, reviens, reviens. E tiʻa ina, e. Prends aussi ça. ʻA rave atu teie. Prends ça et ça. ʻA rave atu i teie e terā. Non, ça va, j'ai besoin juste de trois pains. ʻAita, e toru noa pane tāʻu. Non, prends tout. Et ne me dérange plus. ʻEiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Prends aussi ça. Et laisse-moi tranquille. Fiu, hein ? Vaiiho noa iāʻu i roto i te hau e ʻua fiu. Chers amis, Hoa here mā. Ô combien le fiotisme Auē ia te taʻata ʻōfiu. domine notre vie de tous les jours, n'est-ce pas ? E faʻatere nei tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻere ānei? Laissez-moi vous donner un exemple. Vaiiho mai nei iāʻu e hōroʻa atu i te tahi hiʻoraʻa. Quand quelqu'un insiste à vous avoir au bout du fil, E ʻia onoono mai te hōʻē taʻata e tāniuniu mai ra ia ʻoutou. il vous importune. Tē hinaʻaro ʻoia e mārō mai. Il vous ennuie. E ʻoia e haʻahāmani nei ia ʻoutou. Et vous laissez passer l'appel. E vaiiho ʻoutou i teie, e taʻi noa. Vous vous dites fiu, n'est-ce pas ? Tē parau ra ʻoutou ē, mea fiu. Et vous laissez le répondeur parler à votre place. E vaiiho ʻoutou i te taʻata e paraparau ra i roto e nāna e pāhono. Et vous êtes sur le répondeur, je suis occupé. E tei niʻa ʻoutou i te taʻata e pāhono atu nei, ʻaita tōʻu e taime. Veuillez me laisser un message après le bip sonore. Vaiiho mai i te tahi parau i muri aʻe i te taʻiraʻa. Je vous rappellerai aussitôt que possible. E nāʻu e pāhono atu, ʻia taime anaʻe hia tō. Est-ce que vous avez déjà fait cette expérience ? ʻUa rave ānei ʻoutou i teie faʻanahoraʻa? Bien sûr que non. Tē tiʻaturi nei au ʻaita. Nous sommes tous des chrétiens, n'est-ce pas ? Mau Teretitiano anaʻe tātou, e ʻere ānei? Lorsque votre pasteur, ʻIa tiʻa mai tō ʻoutou votre trésorier frappe à votre porte, e pātōtō mai te haʻapaʻo faufaʻa i tō ʻoutou. Le moment arrive de ramener ce qui appartient au Seigneur. ʻUa tae te taime faʻahoʻi i tā te Fatu nāna. Les offrandes. Te ō. Les dons. Te mau taoʻa hōroʻa. Voyez-vous, votre trésorier vous importune. E te haʻapaʻo faufaʻa e mārō mai nei ʻoutou. Et vous vous dites déjà. E tē parau ra ʻoutou, mais ʻua tae te taime. Il y a à peine 2 jours, c'était la fin du mois. ʻA piti noa aʻe nei mahana o te hopeʻa o te... Bon Seigneur, prends tout. E te Fatu, ʻa Rave paʻatoʻa. Prends ma voiture si tu veux. ʻA rave i tōʻu fauraʻo. Prends ma télévision. ʻA rave i tāʻu ʻāfata. Prends mon ordinateur. ʻA rave i tāʻu mātini roro. Prends tout. ʻA rave paʻatoʻa. T-O-U-T, tout. T-O-U-T. Pauroa. Est-ce de cette manière Mai teie ānei tātou i te pāhono? que nous donnons? Tā tātou hōroʻaraʻa. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. Dieu n'a pas besoin de notre argent. ʻAita te Atua e tīaʻi mai nei tā tātou moni. Dieu est un Dieu riche. Nō te mea e Atua taoʻa tō tātou Atua. Il est le maître de l'univers. ʻŌna te fatu o teie mau ʻunivera atoʻa. Le verset 9 et 10. ʻĪrava 9, ʻīrava 10. Jésus continue et dit, Tāmau nei ʻo Ietu i te parau, e nā ʻō atu ra. Et moi, E ʻo vau. je vous dis, E parau atu hoʻi au ia ʻoutou. Demandez, E ani. et l'on vous donnera. E noaʻa ia ʻoutou. Cherchez, E ʻimi. et vous trouverez. E ʻimi ia ʻoutou. Frappez, E pātōtō. et l'on vous ouvrira. E ʻiritihia ia te ʻōpani ia ʻoutou. Le verset 10. ʻĪrava 10. Car quiconque demande reçoit. ʻO te feiā hoʻi i ani ra tē noaʻa ra ia. Celui qui cherche trouve. E ʻo tei ʻimi ra tē ʻite ra ia. Et à celui qui frappe, on ouvrira. E ʻo tei pātōtō ra, e ʻiritihia ra ia te ʻōpani iāna. Chers amis, Hoa here mā. Dieu prend plaisir E tē au mai nei te Atua. à ce que ses enfants E ʻia nehenehe tāna mau tamariʻi. manifestent ʻIa faʻaʻite. une certaine insistance dans leur prière. I te hōʻē mārōraʻa, i te onoonoraʻa i roto i tā rātou pure. Voire même de la persévérance. E nehenehe tātou e parau ē i roto i terā aho maoro. De la ténacité. I te mārō tāmauraʻa. Le prophète Ésaïe, Tē parau ra te perofeta Itaia. au chapitre 62, I roto i te pene le verset 1 nous dit ceci. I te ʻīrava mātāmua e parau mai nei ia tātou. Pour l'amour de Sion, Nō Tiona nei. je ne me tairai point. E ʻore ai au e māmū noa ai. Pour l'amour de Jérusalem, E nō Ierutarema nei. je ne prendrai point de repos. E ʻore ai au e pārahi noa ai. Jusqu'à ce que son salut paraisse. E ʻia pūroro atu tāna parautiʻa. Comme l'aurore. Mai te māramarama. Et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. E te ora nāna mai te rāma e ura ra. Si vous aimez Sion, chers amis, Mai te peu ē ʻua here ʻoutou i Tiona. priez sans cesse. Tāmau i te pure. Si vous aimez Jérusalem vraiment, Mai te peu ē ʻua here mau ʻoutou ia Ierutarema. priez sans cesse. ʻA pure tāmau. Si vous aimez votre ville, Mai te peu ē ʻua here ʻoutou i tō ʻoutou ʻoire. priez sans cesse. ʻA pure tāmau. Si vous aimez votre commune, Mai te peu ē ʻua here ʻoutou i te tuhaʻa ʻoire tā ʻoutou e pārahi. priez sans cesse. Pure tāmau. Si vous aimez votre fenua, Mai te peu ē here ʻoutou i tō ʻoutou fenua. priez. ʻA pure. Priez sans cesse. ʻA pure tāmau. Par amour pour la Polynésie. Nō te here Pōrīnetia. Par amour pour mon pays. E nō tōʻu here i tōʻu fenua. Je ne me tairai point. ʻEita vau e māmū. Je ne prendrai point de repos. ʻAita tāʻu e faʻaea ra. Jusqu'à ce que son salut paraisse. Tae roa atu i te taime e fā mai ai te ora nō ʻō mai. Comme l'aurore. Mai te hitiraʻa mahana. Et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. E tāna faʻaoraraʻa mai te mea e ura ra. Le verset 6. ʻĪrava 6. Il est dit ceci. Tē parauhia ra ia tātou i teie. Sur tes murs, I te patu. Jérusalem, Ierutarema. j'ai placé des gardes. ʻUa tuʻuhia e au te mau tīaʻi. Ils ne se tairont ni jour ni nuit. E ʻore rātou e māmū i te ao e te pō. Vous qui la rappelez au souvenir de l'Éternel. E ʻo tē faʻaʻitehuahia mai e Iehova. Point de repos pour vous. ʻEiaha ʻoutou e māmū noa. Chers amis, prions. Hoa here mā, e pure ana. Soyons comme ces gardes de Jérusalem. ʻIa riro tātou mai teie mau tīaʻi nō Ierutarema. Jour et nuit. I te mahana, i te ao, i te pō. E pure ana. Point de repos pour nous. ʻAore pārahiraʻa nō tātou. Prions sans cesse. E pure tāmau tātou. Chers amis, Hoa here mā. il est minuit. ʻUa tae te tuʻiraʻa pō. Veillons. E ara ana. Et prions. E pure ana. Vous savez, ʻUa ʻite ānei ʻoutou? L'homme voyageur de cette histoire, Teie rātere i roto i tā tātou ʻāʻamu. qui a fait un très long, très long voyage, ʻO tei rave i teie tere roa, roa tōna. représente Jésus. ʻO Ietu ʻoia. Il a fait un très long voyage. ʻUa rave ʻoia i te tahi tere roa nōna. Au milieu de la nuit. E te tuiraʻa pō. Il est allé frapper à la porte de la maison de cet homme accueillant. ʻUa haere ʻoia e pātōtō i te ʻūputa o te fare o te taʻata o tei fāriʻi mai. Hé, Hé. Réveille-toi. Ara mai. Lève-toi. ʻA tiʻa mai. Il est minuit. ʻUa tae i te tuiraʻa pō. Aujourd'hui, Teie mahana. Jésus frappe. E ʻo Ietu e pātōtō. Il frappe encore à la porte de notre cœur. E ʻoia e tāmau nei te pātōtō i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. L'entendez-vous ? Tē faʻaroʻo ra ānei ʻoutou ? Est-ce que vous l'entendez ? Tē faʻaroʻo ra ānei hoʻi ʻoutou ? Réveille-toi. ʻA tiʻa mai i niʻa. Lève-toi. ʻA tiʻa mai i niʻa. Il est minuit. ʻUa tae i te tuiraʻa pō. Chers amis, E hoa here mā. c'est l'heure. ʻUa tae i te hora. Jésus revient. Tē hoʻi mai nei ʻo Ietu. Il est minuit. ʻUa tae i te tuiraʻa pō.